Dagingnya masih keras, coba masak dengan api kecil. The meat is still tough. Try cooking it over low heat. Dagingnya masih keras, coba masak dengan api kecil. The meat is still tough. Try cooking it over low heat. Dagingnya masih keras, coba masak dengan api kecil. The meat is still tough. Try cooking it over low heat. Pisau ini sangat tumpul, aku tidak bisa memotong tomat dengan rapi. This knife is very dull. I can't slice the tomatoes neatly. Pisau ini sangat tumpul, aku tidak bisa memotong tomat dengan rapi. This knife is very dull. I can't slice the tomatoes neatly. Pisau ini sangat tumpul, aku tidak bisa memotong tomat dengan rapi. This knife is very dull. I can't slice the tomatoes neatly. Tolong aduk sopnya pelan-pelan agar tidak tumpah. Please stir the soup gently so it doesn't spill. Tolong aduk sopnya pelan-pelan agar tidak tumpah. Please stir the soup gently so it doesn't spill. Tolong aduk sopnya pelan-pelan agar tidak tumpah. Please stir the soup gently so it doesn't spill. Masakan ini terlalu pedas, bisa tambahkan gula sedikit? This dish is too spicy. Can you add a little sugar? Masakan ini terlalu pedas, bisa tambahkan gula sedikit? This dish is too spicy. Can you add a little sugar? Masakan ini terlalu pedas, bisa tambahkan gula sedikit? This dish is too spicy. Can you add a little sugar? Nasi sudah terlalu lembek, lain kali jangan pakai terlalu banyak air. The rice is too mushy. Next time, don't use too much water. Nasi sudah terlalu lembek, lain kali jangan pakai terlalu banyak air. The rice is too mushy. Next time, don't use too much water. Nasi sudah terlalu lembek, lain kali jangan pakai terlalu banyak air. The rice is too mushy. Next time, don't use too much water. Tumisanmu kelihatan segar dan menggoda, pasti enak rasanya. Your stir fry looks fresh and tempting. I bet it tastes great. Tumisanmu kelihatan segar dan menggoda, pasti enak rasanya. Your stir fry looks fresh and tempting. I bet it tastes great. Tumisanmu kelihatan segar dan menggoda, pasti enak rasanya. Your stir fry looks fresh and tempting. I bet it tastes great. Sendok ini licin sekali, aku hampir menjatuhkannya. This spoon is very slippery. I almost dropped it. Sendok ini licin sekali, aku hampir menjatuhkannya. This spoon is very slippery. I almost dropped it. Sendok ini licin sekali, aku hampir menjatuhkannya. This spoon is very slippery. I almost dropped it. Telurnya pecah karena dilempar terlalu keras. The egg cracked because it was thrown too hard. Telurnya pecah karena dilempar terlalu keras. The egg cracked because it was thrown too hard. Telurnya pecah karena dilempar terlalu keras. The egg cracked because it was thrown too hard. Tolong bersihkan meja yang lengket itu sebelum kita makan. Please clean that sticky table before we eat. Tolong bersihkan meja yang lengket itu sebelum kita makan. Please clean that sticky table before we eat. Tolong bersihkan meja yang lengket itu sebelum kita makan. Please clean that sticky table before we eat. Sup ini terasa aneh, mungkin karena terlalu banyak merica. This soup tastes strange, maybe because there's too much pepper. Sup ini terasa aneh, mungkin karena terlalu banyak merica. This soup tastes strange, maybe because there's too much pepper. Sup ini terasa aneh, mungkin karena terlalu banyak merica. This soup tastes strange, maybe because there's too much pepper. Coba masak dengan api kecil. The meat is still tough. Try cooking it over low heat. Dagingnya masih keras, coba masak dengan api kecil. The meat is still tough. Try cooking it over low heat. Dagingnya masih keras, coba masak dengan api kecil. The meat is still tough. Try cooking it over low heat. Pisau ini sangat tumpul, aku tidak bisa memotong tomat dengan rapi. This knife is very dull. I can't slice the tomatoes neatly. Pisau ini sangat tumpul, aku tidak bisa memotong tomat dengan rapi. This knife is very dull. I can't slice the tomatoes neatly. Pisau ini sangat tumpul, aku tidak bisa memotong tomat dengan rapi.
This knife is very dull, I can't slice the tomatoes neatly. Tolong aduk sopnya pelan-pelan agar tidak tumpah. Please stir the soup gently so it doesn't spill. Tolong aduk sopnya pelan-pelan agar tidak tumpah. Please stir the soup gently so it doesn't spill. Tolong aduk sopnya pelan-pelan agar tidak tumpah. Please stir the soup gently so it doesn't spill. Masakan ini terlalu pedas, bisa tambahkan gula sedikit? This dish is too spicy, can you add a little sugar? Masakan ini terlalu pedas, bisa tambahkan gula sedikit? This dish is too spicy, can you add a little sugar? Masakan ini terlalu pedas, bisa tambahkan gula sedikit? This dish is too spicy, can you add a little sugar? Nasi sudah terlalu lembek, lain kali jangan pakai terlalu banyak air. The rice is too mushy, next time don't use too much water. Nasi sudah terlalu lembek, lain kali jangan pakai terlalu banyak air. The rice is too mushy, next time don't use too much water. Nasi sudah terlalu lembek, lain kali jangan pakai terlalu banyak air. The rice is too mushy, next time don't use too much water. Tumisanmu kelihatan segar dan menggoda, pasti enak rasanya. Your stir-fry looks fresh and tempting, I bet it tastes great. Tumisanmu kelihatan segar dan menggoda, pasti enak rasanya. Your stir-fry looks fresh and tempting, I bet it tastes great. Tumisanmu kelihatan segar dan menggoda, pasti enak rasanya. Your stir-fry looks fresh and tempting, I bet it tastes great. Sendok ini licin sekali, aku hampir menjatuhkannya. This spoon is very slippery, I almost dropped it. Sendok ini licin sekali, aku hampir menjatuhkannya. This spoon is very slippery, I almost dropped it. Sendok ini licin sekali, aku hampir menjatuhkannya. This spoon is very slippery, I almost dropped it. Telurnya pecah karena dilempar terlalu keras. The egg cracked because it was thrown too hard. Telurnya pecah karena dilempar terlalu keras. The egg cracked because it was thrown too hard. Telurnya pecah karena dilempar terlalu keras. The egg cracked because it was thrown too hard. Tolong bersihkan meja yang lengket itu sebelum kita makan. Please clean that sticky table before we eat. Tolong bersihkan meja yang lengket itu sebelum kita makan. Please clean that sticky table before we eat. Tolong bersihkan meja yang lengket itu sebelum kita makan. Please clean that sticky table before we eat. Sup ini terasa aneh, mungkin karena terlalu banyak merica. This soup tastes strange, maybe because there's too much pepper. Sup ini terasa aneh, mungkin karena terlalu banyak merica. This soup tastes strange, maybe because there's too much pepper. Sup ini terasa aneh, mungkin karena terlalu banyak merica. This soup tastes strange, maybe because there's too much pepper. Coba masak dengan api kecil. The meat is still tough. Try cooking it over low heat. Dagingnya masih keras, coba masak dengan api kecil. The meat is still tough. Try cooking it over low heat. Dagingnya masih keras, coba masak dengan api kecil. The meat is still tough. Try cooking it over low heat. Pisau ini sangat tumpul, aku tidak bisa memotong tomat dengan rapi. This knife is very dull, I can't slice the tomatoes neatly. Pisau ini sangat tumpul, aku tidak bisa memotong tomat dengan rapi. This knife is very dull, I can't slice the tomatoes neatly. Pisau ini sangat tumpul, aku tidak bisa memotong tomat dengan rapi. This knife is very dull, I can't slice the tomatoes neatly. Tolong aduk sopnya pelan-pelan agar tidak tumpah. Please stir the soup gently so it doesn't spill. Tolong aduk sopnya pelan-pelan agar tidak tumpah. Please stir the soup gently so it doesn't spill. Tolong aduk sopnya pelan-pelan agar tidak tumpah. Please stir the soup gently so it doesn't spill. Masakan ini terlalu pedas, bisa tambahkan gula sedikit? This dish is too spicy, can you add a little sugar? Masakan ini terlalu pedas, bisa tambahkan gula sedikit? This dish is too spicy, can you add a little sugar?
Masakan ini terlalu pedas, bisa tambahkan gula sedikit? This dish is too spicy. Can you add a little sugar? Nasi sudah terlalu lembek, lain kali jangan pakai terlalu banyak air. The rice is too mushy. Next time, don't use too much water. Nasi sudah terlalu lembek, lain kali jangan pakai terlalu banyak air. The rice is too mushy. Next time, don't use too much water. Nasi sudah terlalu lembek, lain kali jangan pakai terlalu banyak air. The rice is too mushy. Next time, don't use too much water. Tumisanmu kelihatan segar dan menggoda, pasti enak rasanya. Your stir fry looks fresh and tempting. I bet it tastes great. Tumisanmu kelihatan segar dan menggoda, pasti enak rasanya. Your stir fry looks fresh and tempting. I bet it tastes great. Tumisanmu kelihatan segar dan menggoda, pasti enak rasanya. Your stir fry looks fresh and tempting. I bet it tastes great. Sendok ini licin sekali, aku hampir menjatuhkannya. This spoon is very slippery. I almost dropped it. Sendok ini licin sekali, aku hampir menjatuhkannya. This spoon is very slippery. I almost dropped it. Sendok ini licin sekali, aku hampir menjatuhkannya. This spoon is very slippery. I almost dropped it. Telurnya pecah karena dilempar terlalu keras. The egg cracked because it was thrown too hard. Telurnya pecah karena dilempar terlalu keras. The egg cracked because it was thrown too hard. Telurnya pecah karena dilempar terlalu keras. The egg cracked because it was thrown too hard. Tolong bersihkan meja yang lengket itu sebelum kita makan. Please clean that sticky table before we eat. Tolong bersihkan meja yang lengket itu sebelum kita makan. Please clean that sticky table before we eat. Tolong bersihkan meja yang lengket itu sebelum kita makan. Please clean that sticky table before we eat. Sup ini terasa aneh, mungkin karena terlalu banyak merica. This soup tastes strange, maybe because there's too much pepper. Sup ini terasa aneh, mungkin karena terlalu banyak merica. This soup tastes strange, maybe because there's too much pepper. Sup ini terasa aneh, mungkin karena terlalu banyak merica. This soup tastes strange, maybe because there's too much pepper.